Kia ora, nā Siobhan Harvey. I'm humbled and honoured to have my work Te Matatanga Takahi me He Kapua, the gifted nephologist considered as a cloud, included in this amazing bilingual anthology, Potu Shorts, edited by Michelle Elvey and Kiri Pihanga Wong, published by Massey University Press. I'm going to read a part of my work, first in Te Reo and then in English. Kapua whakapipi. Ko te tinana hei kohanga e ora ana i ngā waiata hou. Ko te roro e matatau ana ki te kuia. Ko te aroro hei mei wharaua ki te mōteatea. Ko ngā ringaringa ka tuwhera hei awhi awhi. Ko te upoko e kī ana i ngā pātia me ngā matau whakamataku. Ko ngā matemate e te ane i te papatuhi he hanga pukapuka. Ko te kiri te rau angi e mei mai. Nā aroha katau te waeroa te oroko hanga te wai tū. Te nohenga ho katau te taiho aiha te mataranga. Cumulus. The body is a nest alive with new song. The brain is fluent in ghost. The tongue is rich with poetry. The arms come open to embrace. The head comes full of questions and frightening insight. The fingers that quicken keyboard, building block, and book. The skin that's sensitive and sore, or that shape, soul, creation, and caesura, or that softness, halation, and omniscience. Ngā mihi nui.